ห็นเหตุที่ไกลไกลก็เจนจบประจักษ์จริงกำจัดน้ำใจหยาบสันดานบาปแห่งชายหญิงสัตว์โลกได้พึ่งพิงมาลาบาปบำเพ็ญบุญข้าขอประนตน้อมศิระกล่าวบังคมคุณสัมพุทธการุณอย่าภาพนั้นนิรันดรเสียงมันดังอยู่นะมันต่ำสุดแล้วไงเอาเบ็ดหมดเปลี่ยนเบ็ดหมดเบ็ดมันกินอยู่ที่เอาไว้ตรงนี้นะคือเรคคอร์ดใช่ไหมจะเป็นสีแดงถ่ายยังไงถ่ายวิดีโอนี่ก็ถ่ายไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บถ้าสมมติว่าจะพอสอ่ะก็กดตัวเดิมไอ้สีแดงมันก็จะหายไปแล้วก็จบแค่นั้นแหละนี่ถือกล้องอย่างเดียวไม่ง่ายกว่าเลยอุ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่อันนี้หน้าตาที่ของอะไรเป็นแล้วดิก็ได้แค่นี้แหละสวัสดีครับเป็นไงฮะเมนูที่เตรียมมาวันนี้เป็นไงบ้างเชฟไหนแกงส้มผัดกะเพราไข่พะโล้จับฉ่ายแล้วก็ผักสลัดเยอะไปหมดเลยครับ
เขาขายหรือเปล่าถ้าเกิดเหมือนบ้านเราที่ลำดังที่วัดพุทธปฏิทินก็เป็นงานใหญ่ก็คือไปที่ลำดังพ่อจะชัดเลยไม่ใช่ติดชัดจะถ่ายถ่ายกันเองเอาอยู่ก็จะดูในบทตกนะหยุดโอ้ยไปตัดเดี๋ยวเบสไปถ่ายอะไรมากWhen he's ready to post. แต่ที่เด็กวัดด้วยนะ เด็กวัดต้องเดินตามติดๆอ่ะชื่อเต้ยเบสมันตัดหนังได้นะพี่มันทำหนังที่ไทยมาพี่ให้มันทำก็ได้เบสมันทำอะไรมันทำได้จริงแต่วันนี้เนี่ยต้องถอดAfter that, we said that we can go to theเดี๋ยวตรงนี้สำหรับอีกทางหน่อยเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปนะครับในเต้นหาอย่าให้มีใครเข้าไปนะเต้นหาเอามาก่อนนะเต้นหาเอาไปก่อน
โอ้โหสุดหล่อติดทุกรูปเลยอะนี่ไงน้ำปุ่นลูกน้ำปุ่นต้องถอดตั้งแต่เช้าแล้วลูกถอดใครเก็บไปเล่น มากินอาหารเลยครับโอเคตักข้าวถวายเลยแววช่วยเลยแต่ข้าวมันไม่เราตักไม่ได้ทุกอย่างเลยเหรอพี่ตักได้แล้วพี่ขวานตัดนี่ไม่ตัดหรอผู้ชายไม่เป็นไรค่ะพี่ก็ตักได้เหมือนกันค่ะ อย่างละหน่อยนะครับ อ๋อติดพี่เหรอก็ดีเลยแต่ทางนี้จ้ะ หักขาเดียวก็ได้ ฝั่งนู้นเดี๋ยวหลวงพ่อเข้าไปในศาลาตรงนี้ดีก่อนนี่มาตักขนมแล้วนี่มาตักขนมหลวงพ่อถวายเนี่ยขนมชิ้นอะไรก็ได้อย่าตักใส่เนี่ยหลวงพ่อจะใส่อะไรก็ใส่ไปเลยเนี่ยใส่ไปเลยอยากจะใส่อะไรก็ใส่ไปเลยมานี่เนี่ยอะไรขนมเนี่ยตักเลยฟังมาเลยคุณออกมาบ้าง เอาทางนี้จ้ะในศาลาคุณเก็บไว้ตรงนี้ตรงนี้ดีก่อนนี่มาตักขนมเร็วนี่มาตักขนมหนูจะตักของนี้ด้วยก็ได้โยมข้าตัก
ก็เปิดทางหน่อยครับผมก็จะได้เข้าไปในศาลานะครับน้องที่จะรับนะผมเขาเพียงพอนะครับ เปิดทางให้หลวงพ่อเลยครับ สองแถวถ้วยปลาจิ้มไปแล้วฉบับถ้วยนะครับมีก๋วยเตี๋ยวปลาจิ้มด้วยนะครับทานข้าวแล้วมีก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะครับขอสองแถวนะครับโอเคครับเป็นระเบียบนะครับไม่ต้องห่วงครับอาหารnext to line please next to line go in the way we also have hot noodles as well that corner and the drink is here drink is here hot noodle soup and next to line please ขอสองแถวนะครับขอสองแถวนะครับในมือถือไฟสองด้านใช้ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรตัดมีตัดห้องขนาดนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวห้องหลังนี้ห้องก่อนก็ได้เจ๊แล้วเดี๋ยวเราไปเถอะข้างหลังไม่ต้องกินอันนี้มันยังไม่มีซ่อมเดี๋ยวไปดูมันมีซ่อมเรื่องเก่านะครับจัดแถวด้วยนะครับเรียงแถวนะครับน้ำเอาได้เลยนะครับน้ำได้เลยตะโกนตัวนี้ตัวนี้ซ้าย ได้ใส่บาตรปะเนี่ยใช่ไหมก็ถือก็บุญแล้วหนึ่งวัดครับผมแบรนด์เป็นลิโบโร่เลยอ่ะไปกันสองสุดเพี้ยนดอกเท่าไหร่เจ้าบ้านจะมึงทานสิเจ้าบ้านผมไม่ได้เอาอีกแก้วผมดูแล้วมันเหมือนมันไม่เหมือนกันเนาะขอสองแถวนะครับได้ทานโคนได้ทานทุกคนนะครับให้เหนียวก่อนไม่ได้นะครับจะไปทานก๋วยเตี๋ยวน้ำก่อนก็ได้นะครับโลเคชั่นที่อยู่ก๋วยเตี๋ยวน้ำก่อนก็ได้นะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำพยายามจัดแถวน้ำเอาได้เลยนะครับน้ำเอาได้เลยthe water please on this side you yourself can go อย่างเจนหมดเลยในนี้เจนเลยก๋วยเตี๋ยวขายดีนะครับขอถือไม้ไฟสองหน้าพี่ไปสัมภาษณ์เขาด้วยสิงานไปเริ่มครับไปสัมภาษณ์เขาด้วยแต่กินได้ทางนี้ค่ะ
อย่างเป็นเวจิเทเรียนหมดนะครับไม่มีเนื้อสัตว์นะครับไม่มีเนื้อสัตว์เป็นเวจิเทเรียBe brave แล้วพอครับเติมไม่ได้ช่วยอะไรกันปีหน้าเอาไหมเป็นซุ้มเป็นซุ้มปีหน้าได้ไหมน้องวางได้ป่ะเป็นภาษาเดียวกันอะไรก็ได้ป่ะการชาไม่ช้อนไม่ใช้แล้วนะครับตรงสิงโตหน้าเข้าประตูวัดนะครับตรงประตูกดยังเนี่ยต้นยังลอยทางนี้อีกน้องครับตังสุสุรัตวสีวราสัพพะริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนจิวารานิสัพพะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังทิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายข้าวังสุขุนทีนิโอกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
Yatta varivaha pura paripurinti sakaram evameva ito dinam petanam upakapati chitam patitam tumankipameva samijatu sabe parento sankapa chando panaraso yatta manicho tiraso yatta Sapityo iwa chanto asabharogo vinasatuma avadvandarayo sukhidikayo bhava abhivadana sile sani chamada pachayino chataro dhamma vadanti ayuvano sukham alam bhavatu sabba mangalam rakantu sabba devata sabba buddhanubhavena sada suti bhavantu te bhavatu sabba mangalam rakantu sabba devata sabba dhammanubhavena sada suti bhavantu te bhavatu sabba mangalam rakantu sabba devata sabba sanghanubhavena sada suti bhavantu te. So, as well as reciting the blessings and the sharing of merit to whoever you might wish to share that merit with, it's my duty to also give you something else in return for your coming here and bringing so many good things to this place. And you know it's traditional. We follow what the Buddha said, that while we would depend on you for material things, for our food, our robes, our dwelling, our medicines when sick, these important requisites without which we can't possibly exist, you would in turn expect to depend on us for some kind of what we would call in English spiritual nourishment. In other words, while we have bodies, they are nourished and cared for with food and these important requisites that everyone knows about, but the other part of our being also needs nourishing. And that other part of our being is perhaps even more important, and the nourishment and care that we give that other part of our being is often terribly neglected. But bodies only exist for a certain period of time. And even though we may look after them very well, feed them properly, exercise them, keep them clean and all of that, still they're subject to the aging process. And they also inevitably, even with the greatest of care, become unwell. We experience sickness. And whatever we do, however hard we try, none of us can possibly cheat death. That's in store for each and every one of us. And we don't know when that will happen, but it will happen. And what happens after death, the Buddha taught us, depends very much on how we live this life. So now we're talking about this other important part of our being. Because this part of our being is to do with our minds. And we all know we have this other intangible part of our being. We know that we think, we know that we feel things, we know that we're conscious of things, we know that we want things. We know that we're very much subject to craving and desire. Just lately, this year, I've been a little bit more aware of the aging process than previously, because for me there are a couple of important anniversaries. Many of you know that before going off to Thailand all that long time ago and finding my way to Wat Pah Pong, I was an actor for some years. And 50 years ago, I was with a group of people completing our training. And just lately, one or two of us have met up. I spoke to someone the other day. I hadn't
seen or spoken to since the day I left grammar school, so that's almost 50 years. And naturally, of course, those people who are people I used to work with there, I'm seeing pictures of and hearing about as now old people. They look very old, but fixed in my mind as quite young. So I've been a little bit more aware of this aging process than usual. Time passes and we get older. And all the time through all this, we are driven by craving and desire. Some people ask me why, having lived that glamorous existence, I decided to go off to the forest of northeast Thailand. But you know, one of the things that we were always taught and that we did when we were examining any character we played was, what is he or she trying to do? What do they want? All that time back, before I'd ever heard of Buddhism, I was looking at what do people want? What does this character want? Because, you see, we're driven by wanting, by desire, by craving. And while we are driven by that, inevitably we are not content. And so we go through our lives experiencing, yes, degrees of happiness, and at times we may feel that we've achieved something, but always, because of that craving and desire, there is an undercurrent of discontent. And that is uncomfortable, and at times profoundly disquieting, and without any shadow of a doubt, experienced as suffering. And we can't get rid of it, because all the time we are driven by this craving and desire. Why does rebirth take place? Personality. I didn't think my ego is big enough to compete with other big egos. And I'm sure that many young people feel that way. We used to talk about, you know, a profound relief when I discovered Buddhism and started to practice Buddhist meditation and began to recognize that actually letting go of that idea of self was not just liberating, but it was also creative. It releases so much that you can do. All the resistances that accompany that egotism suddenly begin to drop away. And as they drop away, so life not only becomes much more pleasant and comfortable, but what you do is easier and more enjoyable and creative. So, after, unless we begin to develop our minds and release ourselves from craving and attachment that we might be, we will suffer. And that is uncomfortable, that is not nice, and none of us want that, I'm sure. And here we have this marvellous message, and I encourage you, when you come here, to use it, not just to be nominal Buddhist. I know what it used to be like to be a nominal Christian. You know, we used to laugh about this when I was much younger. Lots of people here would say they were Christian, hardly any of them ever practiced it. And of course it's reason to understand the Buddha Dhamma and to improve themselves, not to satisfy the government or some big person's desire, but for their own good and for your own good. I encourage you to learn and practice the Buddha Dhamma, because it will make life so much easier for you and all those around you. You have marvellous opportunities. We say always that not only is it rare to be born a human being, but it's also even rarer to encounter the Buddha Dhamma. And here, all of you, a bit of time emphasizing the importance of those precepts. I know that, you know, there are lots of rules around, and someone many years ago used to say to me, oh, rules are just there to be broken. And I suppose at that time I thought of it like that. Rules were a bit of a challenge to break them and break out and do things differently. But now I understand that precepts, these Buddhist precepts, are there really to help and to make life better. And I ask you, I beg you, to not just recite
those precepts, but to take them to heart. And I always say to people, you've taken the precepts now when you're here, don't leave them here, take them with you. I sometimes sort of visualize in my best. And so please, study well, work hard, and you, and keep smiling, and live and develop a really good life. So thank you all very much for coming here, for going to such trouble, and If I just, mostly for the Farang here, because there are stability. That means we stay in that one place for the 3 months. And this is because way back in the time of the Buddha, there were very few, if any, settled communities, and monks used to wander about all the time, and living under the trees and in caves. And when the rice started to grow, these monks wandering about started damaging the rice fields. And as most people hear, paths and Buddhism has spread outside of the countries which have rainy seasons, but still that rule about the wasa persists. And so the character, the nature ofกับปิยพันธ์อันแทนปัจจัยสี่แต่พระพุทธเจ้าเป็นมูลค่า 3,500 ปอนด์พร้อมทั้งเครื่องบริการสิ่งของหลายเหล่านี้จะมอบไว้กับไวยวัจกรผู้ปฏิบัติพระพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธเจ้าต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดในปัจจัยสี่อันสมควรแก่สมณะบริโภคเขาได้โปรดเรียกร้องเอาจากไวยวัจกรตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ภาวนาแล้วนั้นและเบียดเบียนอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของตนจงพ้นจากความทุกข์ยากลำบากจงอย่าแคล้วคลาดจากสมบัติคือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของตนเบื้องบนไปจนถึงภวคพรหมเบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรกโดยรอบแห่งจักรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปบนแผ่นดินจงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนปราศจากเวรปราศจากทุกข์ปราศจากอันตรายทั้งปวงขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของตนเบื้องบนไปจนถึงภวคพรหมเบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรกโดยรอบแห่งจักรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในน้ำจงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนปราศจากเวรปราศจากทุกข์ปราศจากอันตรายทั้งปวงขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของตนเบื้องบนไปจนถึงภวคพรหมเบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรกโดยรอบแห่งจักรวาลขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในอากาศจงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนปราศจากเวรปราศจากทุกข์ปราศจากอันตรายทั้งปวงเถิด